Katwa ka seiñ ki tre truck wa kiwa yah truck wa tip kam ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association Jaintia Unit, dang pteiñ ki yei yakhih khlem buh por nadooh ynnin ka 6 tarik, harud u surok bah NH 6 Hynñiawmer, West Jaintia Hills District, deiwa synran lang ka central body wa kiwa na ki district wa phær ka jylla. Syndet syndet ynne i sngi da wan poi ka wi ka truck kit coke kawa da lai pynyoo bor chirup i synran ka kari pulit yong ka Phramer Traffic Cell deiwa emlang leh u officer in charge. Katkam wa khana kani ka seiñ wa em ha katai ka thaw, kani ka truck toh kawa em ya u number ML04D 3267, kawa man tre da u Nidamon Chulet uwa jooh man leh nachwa kam uwa yahkhmat hapoh ka seiñ yah truck wa ki tre truck. Kiwa yahkhmat ka seiñ wa kynthup ya u Shmen Kyndait, Advisor ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association Jaintia Unit, u Shanborlang Suchiang, Secretary, neite u Biangshwa Shylla uwa yahkhmat ka Jaintia Hills Truck Owner and Driver Association, deilang wa ki dkhot da beiñjor ki yeini wa em kti ki pulit wow synran ya katai ka truck kit coke, wat hawa ka yakhih dang lai ko neibynta wow yoh i kamai lang wei yow im pra wa yah truck wa ki tre truck, ymtoh wow yakhih du yow myntoi uwi ar. Da khana kiwa em hi ka wi ar ki kari wa da yoh ksoh ki heiwa da phah uiñ biang ya ki, tangwa kani ka kari u Nidamon Chulet da thombor ko, wat hawa da ki spah ngut kiwa yah truck wa ki tre truck dang em ki ha surok wow yakhih yaksait ya ki phang dawa na ki karkhana coke hei yatoh wa i dor i mur ka bai kit. Katkam ka khubor wa da yoh wanrap hadien na kiwa yahkhmat kani ka seiñ da ong kiwa hadien i miet da wan biang ki truck kiwa da chah pynuiñ hei sngi, deiwa thombor wei wow lai na phang khlem da kheiñ de ya ki bru wa em ha surok, heiwa da em kiwa da jan chah yoh leh. Kamtæ ki dkhot ka seiñ wa em ha katai ka thaw pynman yakhih da kdong ki ya kini ki bru. Hey, hey. Back ini, ini, hai, back, hey. Iwa la yoh, nadooh mynnin hadooh mynne, mynne step ngi la yoh lai tylli ki kali la pynphai hangne. Ki don kiwa la bor ya ngi ban ïaid. Tæ ngi na ka liang association ngim shah ban ïeng bad surok, bad dei mynta ka ïap ka im jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi la rai kum ka association nadooh mynne, ngi la don ka committee hangne, bad ngi la ka general meeting, ngim ju don ka executive committee, ngi la rai ban continue bad hadooh ban da yoh ya kata ka jingstrike jong ngi ban yoh, hadooh ban yoh ya kata ka jingjop. Sa kawi nga condemn mo ya kani kawa chem ynne ka sngi. Ynne ka sngi em kawi ka truck wa load da coke. Load coke ki lai ki, tæ i manda pynsñiawthooh ya ki pait ni em strike i, sñiawbha ya krehlang wa i dong noh. Neite phah ki da pulit, escort ka pulit ya kitu ka coke, ya kitu ka truck, ni kam kitu i jait kam, ki kam condemn i, condemn, nadooh na mynsiem condemn i kitu, kyrpad leh ya sorkar wym toh u e lad ko kam kitu i kam. Kitu man ki kam kawa sih tam ya ki jaitbynru, jait bru yong i heini ha pyrthai. Katwa kamtæ nga nang yoo i rukom leh i kamni, nang sñiaw yoh mynsiem, yoh bor u strike, u continue bad ni u strike, u strike bad i hadooh da jop, katæ kwah pynsñiaw ko. Kamwa klam kiwa chadien yong nga tene, i leh condemn i kini ki officer khamtam ya u IC, u in charge yong kani ka Phramer Traffic Cell. Wa kiwa da em kawi ka kari ne wa escort ki hei pyrdi i dang ya lum i khrui ne, ar tylli ki kari wa toh da ya escort da ki pulit wa yakhmat da u IC yong kani ka police Phramer Traffic Cell. I kam kini ki officer i condemn i ki. I leh, i dang yoh luti jan kini ki officer kiwa pait i kani ka, ma kiwa pait ka bha ka miet ka yong i paidbah. Hanbia em katæ ka partiality ha kiwa toh de ñiaw chiliang, de chah chiliang. Katæ kamtæ, i na ka liang ka seiñ yong i, dang kyrsu leh ki lok, ne ki seiñ kiwa phær kiwa phær. Khamtam ki seiñ bhalang kiwa boon bha hapoh Meghalaya yong i. La ki seiñ truck dang boon sa kiwa em ha kani ka Meghalaya yong i. U saw sbah ki snoh kti lang, kam i snoh kti iwa kani ka seiñ kiwa kreh kattæ, khnang yow yoh i ka jingjop, yow yoh i ka jingdawa la ka por cha ka por. Ba kamwa man kattæ i heini kyrduh bha ka khih ka khana i, kamwa ong ki rangbah ne chadien, da dooh 2014, u da him da, u da kha da ban da NGT, yow nu mo yong i, i kattæ yow phi mynchwa. Nga ha jingyoh yong nga mynchwa i u da booh truck da slem. I mynchwa dang em kini ki factory ta poh Byrni, poh Jorabat, i yoh i kit mooyong leini chaitai, yoh kamai kajih ki truck i. Tæ kitu ki coke factory u jooh em heitai ha Byrni, u em ha Jorabat, kattæ da wan ki cheini. Manda wan ki cheini ki pynemkam ki degree yong ki booh transport ya taw marang ki. Tæ kat kamtæ i na liang ki booh truck i chem u dooh nong bha, hadooh kattæ kattæ. Dini kyntien e khublei phi waroh, khublei chibun. Nga kyrpad heini pyntip e paidbah ka la liang yong ma Shmon, nang chwa da waroh ini driver support o. Tæ mana wan ding ini ki, ong bai kiwa rit wa ria wan u kwah u kreh ka imlang sahlang, hynrei u pyrchah. U leh pha u i gari yong u. U khana phi waroh i paidbah. Nga liang u ma Shmon, u man khana u, ngam chnia u. Nga liang u mut ka thaw u ni bha. Du bru heh man kamnu, um ye u kit ka imlang sahlang. Pynleh bichni ya kini ki rit ki ria. Ta u no yarap ki.